For those of una wey still dey sleep, for those of una wey still dey sleep, wey if I dey talk video, you go dey curse me. My brother or my sister, make I warn you. Make I warn you. If you know say you no like your life, eh? If you know say you no like better thing for yourself, even though you no like better thing for yourself, maybe corruption don too, you don wear your agbada, no dey comment bad again. You know why? Because who dey talk, you no know who dey talk. You understand? Because God himself don dey vex. If you dey there dey comment, people wey dey come out dey try to fight for you yourself, wey do head, Gabriel, whether na Gabriel dem dey call you, wey do head, like, I no know wetin I call you, na picture wey dey there, but you comment, you say I should come to Nigeria. Make I come, na my plan, na me I want to learn, abi? Make I come Nigeria. You wey dey give comment say make person, make I come Nigeria. Why yourself you no rise? Make you see do video. If you no dey fear, fool. You be fool. You be fool. But I no want curse you because I curse you go reach your body. I no want curse you. If you see people, anybody at all, you see say e dey talk about how Nigeria go take better, don't dey against it. Because if you dey profit from them, me myself, I'm not profiting from them. There are another thousands of people who are not profiting from them. So by you, if you are profiting from them, you just keep your mouth, lock up, shut up your mouth, and let those people who are hungry, let them speak their mind. Who care? Even though Buhari see the video, say, who know Nigeria? I'm not proud to be a Nigerian. If you don't know from now, I'm not proud to be a Nigerian. You know the kind of bad horror name wey Nigeria dey carry dey go for here for Europe. If you say you be Nigeria for document, you don't, in fact, that document go cancel am, you no dey get am again. Many of us Nigerian wey dey claim Sierra Leone, dem be Cote d'Ivoire, dem be this one. You think say na ordinary eye? If your country good, people go dey deny Nigeria. Who is Nigeria? Buhari, if you see me, then me, I go want make Buhari say, me, I no come Nigeria again. Make my nationality quick here for France because France people need people like us. They need good people because when good people dey dwell in your land, na good good thing e go dey dwell for your land. Who know Nigeria? Who know that bad people? Una no get soldiers. Una no get police. Una no get leaders. If I wan go enjoy myself with my kids, if I say I dey vacance, I go go Togo, I go go Ghana, I go go Abidjan. All that country na country wey people go go, dem go enjoy themselves. No be Nigeria. Like Nigeria, then I no fit tell my friends say make we gather go Nigeria. Make people kidnap am. But men wey dey street wey dey vex, wey be say dem never chop since 2 days, dem dey vex. Na their fault? Because I no fit blame them. People wey dey kidnap for Milan, no blame them. Na the corruption na dey make them dey do all the things wey dem dey do. So if the person come and dey talk, no dey comment, because if you dey comment, that how you take comment, eh? In fact, na sun e go rise against you. Are you stupid? You dey come and dey carry your big head, your Gabriel. If you no let me curse you, eh? If I curse you, that swear go reach your body, eh? You dey hear me? I don tell una, people wey dey follow PFM, continue to dey follow PFM. Because people dey wey inside, wey beside PFM, that is God Almighty himself. If we declare anything against you, e happen. Just dey watch. I say be watch. Keep your mouth and listen. Dey listen wetin go dey happen for Nigeria now. You think say e dey easy? Before I carry myself come out dey talk, you think say e dey easy? Wetin dey worry you? Make dey try to make things, make dey wan do things, make things dey sup for una. Una dey there na, una wan for dey, you dey try my faith. You dey try my faith, eh, Gabriel. If people see una, see people wey dey come out wey wan dey talk of truth. They say this one. Since when they born you for Nigeria? Since when they born you? Whose life you don live? Say this year, there was a year like this when constant life dey, or there was a year like this when there was a free education. Wetin make me not go school? No be corruption? My father na pensioner. They no dey pay am. My father was a coach that time. They no dey pay am that year. They no dey pay am till now. Yeah, the first day, yeah, call me say they no bring, give am money or make I bring money come. Me get money here. Eh? Person dey try to come out make dem make things good for una. All this foolish youth, fool, wey no, wey dumb, na be dumb for head. Person go come out wey dey speak the truth. Eh, Gabriel George. Facebook noise maker. No worry, punish you. Gabriel George, go and mark it. If you are a man, except you forbid woman. If you are a woman, except you forbid man, or you forbid anything, you forbid ground to put your legs or anything that God have created at all, they will be against you. Except you yourself that is talking, and maybe you are frustrated or you are mentally, you have mental problem, Gabriel. If you don't have mental problem, all these things that I'm saying, it will be against you. If you sleep, you will never wake up. They will use your head for sacrifice. Because God says in the Bible, He said that because of you, I destroy thousands of people. And as I will also, because of you, save millions of people. Gabriel, because of you, God will destroy, because of us, God will destroy you. destroy your group for you. As I say, so shall it be. Go and mark it, Gabriel. Go and mark it. I'm not bragging. Who is noising? I should come to Nigeria to come and do what? Foolish boy like you. You will see it, and you there, you will see strange things in your dream, Gabriel. If you are a man or woman, go and mark it. If you, from today, you will say that the day you pour insult on this lady, that day you start to see different things in your dream. As I say, so shall it be. Go and mark it, Gabriel. Go and mark it. Go and mark it. You will see it in your dream. They will use you as a sacrifice for dream. Who are you? You are stupid. I should come to Nigeria to come and do what? I have my kids here. If I want to go to Korea, I will go to a better country. Do you think I'm proud to be in Nigeria with your fucking passport? Who dey carry that Nigeria passport sef? I will dey say one day. Me even dey say make dem talk and say dem no need me again for Nigeria. Make I go meet them for prefecture for France here. Make dem give me my nationality because I no even want be Nigeria. I'm very shame. I'm shy to say I'm in Nigeria sometimes. I go dey shame. Say I be Nigeria. They say na baba thing. Na so so na hard na e dey. People don dey come out now, wan prove people wrong. They wan prove the world wrong. Say we Nigeria, they are good people. They are good people in Nigeria, of course. Now, just because of this, our bad leaders, now make good people, they change to bad people. People want dey talk, they want dey make things dey happen. This foolish idiot tout. They come out, they come, they say you should go to Nigeria, idiot. Your father, your mother are idiot. If you are a woman, you are a fool. If you are a man, you are a bigger fool because a man na supposed to come as come dey say una no need this kind of thing again. We wey be woman wey even get birth, give birth to una. You come and you dey insult woman like me. The spirit of woman will be against you in Jesus' name. You are a fool. I say it in anger in my heart. So shall it be in your life. A useless fool. A ugly, I'm ugly, but I'm ugly. I'm proud to be ugly because God made me like this. Come physical, come challenge me, say I ugly. Mumu, mumu boy. I go even enter this thing. I'm not even sure say people like this that they put picture because maybe now these corrupt people too. All of una go perish. All of una. Now we perish in Jesus' name one by one. Una go perish. Things go dey happen for una. As I tell una so e go be. If una see who dey come out for Facebook, Igbo people join your Nnamdi Kanu. Join him. No dey write bad comments for him again. If you are Igbo, you are doing that. You are a fool. You are a fool. The man don tire. Your people don tire. If you dey live fine, people dey wey no dey live fine. That one wey dey talk say he ugly, he ugly. I dey Europe here. You think say I dey suffer? France give me life, eh? Your president give me life now. Come here, mumu, ozuo, cow. I dey when me dey talk say I no dey suffer, my brother. I dey, if I just get up now, go eat, I go hospital free, free. Nigeria, which one I fit afford? Which one I dey afford for Nigeria? No good, no hospital. You na go hospital now, na president go London go dey treat himself. Mumu people, mumu country. No be the country is mumu, the people, the leaders inside. Because Nigeria na great country before. Una use am take share to that country with all these fake leaders. Una go get money, all these, even all these artists now, they all dey vex me pass. Una go get money for una own, take marry una own women wey dey Nigeria. Una wan dey intimidate yourself. A guy, you dey craze, you get level. I get money now, go South Africa. You remember that girl, and I mean wan marry, and I mean wan do this one. You dey use money take dey do agility for other outside. Why you no use that your money take do things for your land? Mumu people. Una no get sense. Una no get sense. I pray for the betterment of Nigeria. When I see people, na no get sense. Now they use money. Person go bring fake things come for Nigeria. Now they use now. If person wan make money, na Nigeria dey come. Because the leader don turn una head, turn una head. Una no dey malfunction well again. Like me, I no join that lane. I'm not in that lane. I might not be educated, but I get things pass you when they educated. You be fool. You be fool. You no know wetin you dey talk. Me wey no get go school, you wey get diploma, get everything. Me, I get things pass you for upstairs. You dey craze. You know wetin be like? I beg my brother, make una join hand together, make we stop all these things for Nigeria. Make una dey do am while our God dey do am for us. Because all these people, they dey sleep. They no dey forbid sleep. They no dey forbid woman. They no dey forbid ground. They no dey forbid to see sun. They no dey forbid to come out, to fall out. So now make me, I get that 100% sure say things go better for Nigeria. So if you want make the betterment of Nigeria, you say yes to yourself. Don't say yes to me. Say it to yourself because you are not living fine. Let's be sincere. You are not living fine. Una mean I want the job. Na so they no be Nigeria for come. Wetin dey worry una?